Hoppas. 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 Baseball. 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 Go. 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 Nötkött. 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 Punkt. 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 Byxor. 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 Ha. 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 Nacke. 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 Golv. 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 Snabb. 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 Hoppas. Hoppas. Baseball. Baseball. Gå. Gå. Nötkött. Nötkött. Punkt. Punkt. Byxor. Byxor. Ha. Ha. Nacke. Nacke. Golv. Golv. Snabb. Snabb. Öppna. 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 Brorsan. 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 Spela. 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 Bära. Bära. Bära.
Bära. Ensam. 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 Dun. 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 Stol. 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 Inbjudan. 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 Sjunga. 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 Tand. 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 Öppna. Öppna. Brorsan. Brorsan. Spela. Spela. Bära. Bära. Ensam. Ensam. Dun. Dun. Stol. Stol. Inbjudan. Inbjudan. Sjunga. Sjunga. Tand. Tand. Tacka. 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 Gå. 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 Både. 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 Dröm. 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 Dyr. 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 Kanske. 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 Leende. Leende.
Leende. Leende. Kropp. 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 Mycket. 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 Tacka. Tacka. Gå. Gå. Både. Både. Dröm. Dröm. Dyr. Dyr. Kanske. Kanske. Kock. Kock. Leende. Leende. Kropp. Kropp. Mycket. Mycket. Tå. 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 Socker. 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 Näsa. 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 Får. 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 Gul. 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 Frukost. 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 Av. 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 Häst. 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 Familj. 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 Armbåge. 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 Tå. Tå. Socker. Socker. Näsa.
näsa får gul frukost av häst familj armbåge studie knä rena nu valp blåsigt farbror prata studerande arm studie knä rena nu valp blåsigt farbror prata studerande arm
Tå. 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 Tillsammans. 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 Sylt. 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 Arg. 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 Bakåt. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Dörr. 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 Torr. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Dö. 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 Tå. Tå. Tillsammans. Tillsammans. Sylt. Sylt. Arg. Arg. Bakåt. Bakåt. Lära sig. Lära sig. Dörr. Dörr. Torr. Torr. Koka upp. Koka upp. Dö. Dö. Fylla. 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 Snabbt. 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 Arbete. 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 Fattig. Fattig. Fattig.
Fattig. Bra. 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 Rör. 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 Runda. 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 Skriva. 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 Skön. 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 Fram tills. Fram tills. Fram tills. Fram tills. Fylla. Fylla. Snabbt. Snabbt. Arbete. Arbete. Fattig. Fattig. Bra. Bra. Rör. Rör. Runda. Runda. Skriva. Skriva. Skön. Skön. Fram tills. Fram tills. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ner. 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 Lektion. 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 Polis. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Anteckningsbok. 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 Penna. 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 Mus. Mus.
mus, mus, hacka, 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 hacka. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Ha på sig. Ha på sig. Ner. Ner. Lektion. Lektion. Polis. Polis. Kolla på. Kolla på. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Penna. Penna. Mus. Mus. Hacka. Hacka. Tycka om. Tycka om. Trevlig. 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 Baka. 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 Fråga. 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 Ung. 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 Falla. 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 Lära. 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 Svag. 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 Volleyboll. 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 Hård. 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 Passera. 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 Trevlig. Trevlig. Baka. Baka. Fråga.
Fråga. Ung. Ung. Falla. Falla. Lära. Lära. Svag. Svag. Volleyboll. Volleyboll. Hård. Hård. Passera. Passera. Jobb. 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 Stövlar. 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 Hata. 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 Sur. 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 Ut. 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 Räv. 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 Lyssna. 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 Kniv. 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 Känsla. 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 Smutsig. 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 Jobb. Jobb. Stövlar. Stövlar. Hata. Hata. Sur. Sur. Ut. Ut. Räv. Räv. Lyssna. Lyssna. Kniv. Kniv. Känsla. Känsla. Smutsig. Smutsig.
Mun. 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 Säker. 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 Sova. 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 Hög. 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 Sjuk. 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 Varm. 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 Söt. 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 Plocka. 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 Kanin. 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 Stänga. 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 Mun. Mun. Säker. Säker. Sova. Sova. Hög. Hög. Sjuk. Sjuk. Varm. Varm. Söt. Söt. Plocka. Plocka. Kanin. Kanin. Stänga. Stänga. Håll. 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 Kall. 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 Tallrik. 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 Dryck. Dryck. Dryck.
Dryck. Katt. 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 Beröm. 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 Moster. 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 Runt. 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 Molning. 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 Kyckling. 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 Håll. Håll. Kall. Kall. Tallrik. Tallrik. Dryck. Dryck. Katt. Katt. Beröm. Beröm. Moster. Moster. Runt. Runt. Molning. Molning. Kyckling. Kyckling. Mjölk. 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 Röd. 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 Resten. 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 Behöver. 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 Kort. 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 Mormor. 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 Hund. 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 Bok. Bok.
Bok. Bok. Gris. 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 Betala. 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 Mjölk. Mjölk. Röd. Röd. Resten. Resten. Behöver. Behöver. Kort. Kort. Mormor. Mormor. Hund. Hund. Bok. Bok. Gris. Gris. Betala. Betala. Mellan. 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 Läsa. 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 Tärningar. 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 Tror. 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 Besök. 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 Träffa. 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 Fröken. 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 Groda. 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 Lim. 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 Axel. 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 Mellan. Mellan. Läsa. Läsa. Tärningar.
Tärningar. Tror. Tror. Besök. Besök. Träffa. Träffa. Fröken. Fröken. Groda. Groda. Lim. Lim. Axel. Axel. Anka. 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 Smörgås. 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 Döda. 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 Vegetabiliska. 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 Fotboll. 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 Hjälp. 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 Följ. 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 Lila. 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 Skrivbord. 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 Gammal. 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 Anka. Anka. Smörgås. Smörgås. Döda. Döda. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Fotboll. Fotboll. Hjälp. Hjälp. Följ. Följ. Lila. Lila. Skrivbord. Skrivbord. Gammal. Gammal.
Anlända. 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 Svart. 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 Post. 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 Väder. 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 Fläsk. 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 Salt. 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 Fisk. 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 Linjal. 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 Dansa. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Anlända. Anlända. Svart. Svart. Post. Post. Väder. Väder. Fläsk. Fläsk. Salt. Salt. Fisk. Fisk. Linjal. Linjal. Dansa. Dansa. Ha kvar. Ha kvar. Äta. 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 Vänta. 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 Vatten. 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 Ledsen. Ledsen. Ledsen.
Ledsen. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Köpa. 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 Måla. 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 Ringa. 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 Vilja. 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 Ursäkt. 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 Äta. Äta. Vänta. Vänta. Vatten. Vatten. Ledsen. Ledsen. Skaffa sig. Skaffa sig. Köpa. Köpa. Måla. Måla. Ringa. Ringa. Vilja. Vilja. Ursäkt. Ursäkt. Ansikte. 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 Skicka. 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 Skratt. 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 Bära. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Gråa. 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 Våt. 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 När. När.
När. När. På. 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 Kärlek. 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 Ansikte. Ansikte. Skicka. Skicka. Skratt. Skratt. Bära. Bära. Njut av. Njut av. Grå. Grå. Våt. Våt. När. När. På. På. Kärlek. Kärlek. Törstig. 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 Ful. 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 Ganska. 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 Djur. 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 Värma. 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 Avsluta. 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 Sitta. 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 Prova. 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 Hoppa. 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 Björn. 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 Törstig. Törstig. Ful. Ful. Ganska.
Ganska. Djur. Djur. Värma. Värma. Avsluta. Avsluta. Sitta. Sitta. Prova. Prova. Hoppa. Hoppa. Björn. Björn. Flytta. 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 Blåsa. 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 Sjuksköterska. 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 Sväng. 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 Tumme. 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 Steka. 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 Rik. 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 Igen. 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 Göra. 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 Växla. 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 Flytta. Flytta. Blåsa. Blåsa. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Sväng. Sväng. Tumme. Tumme. Steka. Steka. Rik. Rik. Igen. Igen. Göra. Göra. Växla. Växla.
Tvärsöver. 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 Dra. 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 Svår. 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 Tidigt. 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 Vän. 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 Tryck. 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 Blå. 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 Leva. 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 Väska. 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 Lätt. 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 Tvärsöver. Tvärsöver. Dra. Dra. Svår. Svår. Tidigt. Tidigt. Vän. Vän. Tryck. Tryck. Blå. Blå. Leva. Leva. Väska. Väska. Lätt. Lätt. Kör. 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 Färg. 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 Lång. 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 Dotter. Dotter. Dotter.
Dotter. I. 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 Klassrum. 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 Långsam. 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 Caps. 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 Springa. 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 Växa. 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 Kör. Kör. Färg. Färg. Lång. Lång. Dotter. Dotter. I. I. Klassrum. Klassrum. Långsam. Långsam. Caps. Caps. Springa. Springa. Växa. Växa. Sälja. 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 Börja. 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 Innan. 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 Godis. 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 Peppar. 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 Start. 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 Mat. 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 Räkna. Räkna.
Räkna. Räkna. Lärare. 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 Elefant. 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 Sälja. Sälja. Börja. Börja. Innan. Innan. Godis. Godis. Peppar. Peppar. Start. Start. Mat. Mat. Räkna. Räkna. Lärare. Lärare. Elefant. Elefant. Slips. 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 Hungrig. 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 Kök. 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 Bröd. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Simma. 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 Flyga. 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 Borsta. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Skrika. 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 Slips. Slips. Hungrig. Hungrig. Kök.
kök, bröd, bröd, ha sönder, ha sönder, simma, simma. Flyga. Flyga. Borsta. Borsta. Använda sig av. Använda sig av. Skrika. Skrika. Låna. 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 Middag. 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 Brun. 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 Se. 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 Byta. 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 Känna. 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 Blomma. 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 Fot. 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 Lejon. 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 Låna. Låna. Middag. Middag. Brun. Brun. Se. Se. Byta. Byta. Känna. Känna. Blomma. Blomma. Fot. Fot. Hatt. Hatt. Lejon. Lejon.
Mage. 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 Myra. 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 Ben. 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 Komma. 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 Skjorta. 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 Mor. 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 Grön. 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 Alltid. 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 Låg. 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 Lycklig. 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 Mage. Mage. Myra. Myra. Ben. Ben. Komma. Komma. Skjorta. Skjorta. Mor. Mor. Grön. Grön. Alltid. Alltid. Låg. Låg. Lycklig. Lycklig. Sax. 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 Cykel. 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 Strumpor. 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 Delfin. Delfin. Delfin.
Delfin. Billig. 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 Bröst. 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 Ge. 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 Fånga. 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 Kjol. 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 Aldrig. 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 Sax. Sax. Cykel. Cykel. Strumpor. Strumpor. Delfin. Delfin. Billig. Billig. Bröst. Bröst. Ge. Ge. Fånga. Fånga. Kjol. Kjol. Aldrig. Aldrig. Sluta. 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 Promenad. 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 Zoo. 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 Jacka. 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 Gaffel. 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 Läkare. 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 Gruta. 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 Förlåt. Förlåt.
Förlåt. Förlåt. Potatis. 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 Gråta. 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 Sluta. Sluta. Promenad. Promenad. Zoo. Zoo. Jacka. Jacka. Gaffel. Gaffel. Läkare. Läkare. Gruta. Gruta. Förlåt. Förlåt. Potatis. Potatis. Gråta. Gråta. Farfar. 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 Öga. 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 Närvarande. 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 Säga. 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 Efter. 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 Frånvarande. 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 Stor. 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 Tillbaka. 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 Häftigt. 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 Klocka. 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 Farfar. Farfar. Öga. Öga. Närvarande.
Närvarande. Säga. Säga. Efter. Efter. Frånvarande. Frånvarande. Stor. Stor. Tillbaka. Tillbaka. Häftigt. Häftigt. Klocka. Klocka. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Tjock. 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 Tandläkare. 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 Ägg. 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 Ljuv. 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 Hitta. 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 Ris. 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 Dålig. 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 Suddgummi. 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 Tala. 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 Ring upp. Ring upp. Tjock. Tjock. Tandläkare. Tandläkare. Ägg. Ägg. Ljuv. Ljuv. Hitta. Hitta. Ris. Ris. Dålig. Dålig. Suddgummi. Suddgummi. Tala. Tala.
Sätta. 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 Små. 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 Öra. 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 Orm. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Kontrollera. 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 Stark. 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 Get. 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 Bakom. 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 Förstå. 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 Sätta. Sätta. Små. Små. Öra. Öra. Orm. Orm. Stanna kvar. Stanna kvar. Kontrollera. Kontrollera. Stark. Stark. Get. Get. Bakom. Bakom. Förstå. Förstå. Skära. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Vår. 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 Tvätta. Tvätta. Tvätta.
Tvätta. Kläder. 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 Bra. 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 Uppsättning. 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 Höger. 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 Stå. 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 Oroa. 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 Skära. Skära. Känna till. Känna till. Vår. Vår. Tvätta. Tvätta. Kläder. Kläder. Bra. Bra. Uppsättning. Uppsättning. Höger. Höger. Stå. Stå. Oroa. Oroa.